Usa komo pa nos konviniensia pa generá ganashi ekonómiko. Nos akshonnan a remodelá, a kambia e medio ambiente te na un punto unda ku e ekosistema ku nos ta dependé riba dje no por funshoná manera ántes mas. Esaki no solamente tin efekto riba e medio ambiente, pero tambe riba nos bienestar sosial, ya ku e bienestar di nos hendenan ta inseparabel legá na e bienestar di nos naturalesa. Partikularmente Aruba su ekonomia ku ta e testimonio di e independiensia aki. Nos sektor turístiko ku ta floresiendo ta saka su forsa for di e naturalesa ku ta rondoná nos. Den e konteksto aki, nos awe ta kinana pa introdusí un proposishon di lei di derecho di naturalesa den nos Konstitushon. E legislashon aki ta un paso históriko pa rekonosé derechonan di ku ta interkonektá i fundamental i esaki nos ta hasiel atraves di inkulká esaki den nos Konstitushon. Dos aspektonan ta e derecho pa tur ser humano tin un medio ambiente limpi, saludabel i sostenibel i e di dos aspekto ta e derecho di naturalesa di su mes, tantu riba tereno pero tambe riba tera pero tambe ku bou awa, pa e derecho pa konservashon, restaurashon i tambe regenerashon. E dos derechonan aki ku ta interkonektá i fundamental, nos ta bai nos tin e konsepto i e proposishon di lei pa inkulká esaki den Konstitushon di Aruba. Rekonosiendo e derechonan aki di naturalesa, nos ta afirmá ku naturalesa no ta un opheto pa ser eksplotá, pero ta un supheto bibo ku derecho inherente. E rekonosimiento aki ta perkurá pa e base fuerte pa e instrumento legal nesesario pa protehá nos herensia naturalesa. E kaminda pa asegurá un futuro sostenibel ta unu ku nos tin ku kanele huntu. P'esei e Ministerio di Naturalesa ta invitá kada siudadano pa partisipá den e proseso di konsulta. Bo pensamentu, bo sugerensianan i bo komentarionan no ta solamente di balor, pero pa nos ta esensial. Nan lo wòrdu konsiderá kuidadosamente i por kousa kambio vital den e proposishon di lei aki miéntras e ta kanando su kaminda legislativo formal promé ku e wòrdu presentá na Raad van Advies. Dus por fabor mi ta hasi un súplika na tur siudadano di Aruba, kompartí bo vos ku nos atraves di e link ku ta paresé awor aki na riba bo pantaya. Tambe bo por bishitá públiko dòt away pa lesa e proposishon di lei i tambe den e tab di konsulta bo ta haya e lei e proposishon di lei aki. Tene na kuenta ku e proposishon di lei ta na hulandes, mirando ku nos sistema legislativo e idioma ofisial ta hulandes. Bo feedback por wòrdu kompartí anónimamente, asina bo por fomentá, nos kier fomentá e diálogo den un forma transparente i aktivo ku kada un di e siudadanonan ku por kompartí esaki ku nos. Desde awe, 14 di mart, te ku 4 di aprel, e link lo ta habrí online pa asina ki nan risibí feedback. Pueblo tin e oportunidat pa kompartí su feedback ku nos te ku 4 di aprel, dus una bes bo lesa e lei, bo tin e formulario ku ta aparesé ku bo por provide nos ku bo sugerensia i komentarionan riba e proposishon di lei. I si bo tin kualkier pregunta, bo por email nos na naturalesa@gobierno.aw, asina ki nan nos por komuniká ku e siudadanonan ku tin interes i ta demostrá tambe ta para pa derecho di naturalesa. Tambe nos ta kondusiendo dos stakeholder session, dus dos anochi informativo, unda ku nos ta invitá pueblo di Aruba pa bin hasi bo preguntanan, sera konosí ku e proposishon di lei i partisipá aktivamente den e diskushonnan aki. Djaranson, 27 di mart 2024, nos lo ta na MFA Savaneta i djaweps, 28 di mart, nos lo ta na MFA Paradera. Mi kier a hasi un yamado na e komunidat di 6:30 pa 7:30 di anochi, bin dialogá pa asina ki nan huntu nos por formalisá e konsepto di lei, asina ki nan e por kuminsá su proseso formal pa bai Raad van Advies, manera ku e fecha di provide komentario i sugerensia te ku 4 di aprel terminá. Nos kompromiso pa inkorporá derecho di naturalesa den nos konstitushon. ta señalá e promesa di Aruba pa ser un lider global komo defensor di naturalesa. Tambe nos ta konsiente di e prinsipionan poni nos dilanti den e SDG dieseis, kual ta boga pa un un sosiedat inklusivo, hustisia pa tur i tambe e kreashon di institutonan efektivo i responsabel. E prinsipionan aki ta guia nos kaminda pa e koeksistensia armonioso ku nos naturalesa. Desde 21 di aprel 2023 e proposishon pa inkulká derecho i rekonosé derecho di naturalesa den nos konstitushon a inisiá. No solamente derecho di naturalesa ta den e konsepto di lei akinan, pero tambe derecho di oseano. Dus esaki ya kaba for di 21 di aprel 2023 ta den moshon, mirando ku 21 di aprel 2023 e konsepto di lei aki a wòrdu entregá na DWIZ pa asina kinanan e por kuminsá kana su kaminda. Esaki no ta solamente un akto legislativo, pero e ta un deklarashon tambe di nos resolushon pa honra naturalesa komo un partner. Awe nos ta den e fase di kulsulta i mi kier hasi un yamada na e komunidat pa partisipá aktivamente den esaki tambe. Mi ta klausurá ku e remarke pa protehando nos naturalesa, nos ta protehando nos mes. Mi ke hasi un yamada mas un biaha mas na e komunidat pa ban uni pa revisualisá nos legado ku nos ta lagando atras. Un yamada pa aktua, no solamente pa awe, pero pa e futuro generashon tambe ku ta bin. Un biaha mas mi ta invitá pueblo di Aruba pa subi publico dot away den e tab di konsulta, lesa e lei, despues bo por yena e formulario pa asina kinan duna nos bo komentario, bo sugerensia i tambe partisipá aktivamente pa asina kinanan kada artíkulo ku tin den e proposishon di lei akinanan tin e input di siudadanonan di Aruba. I un biaha mas dia 27 di mart i 28 di mart nos lo tin dos anochi informativo, 27 di mart na MFA Savaneta i 28 di mart na MFA Paradera di seis or i mei pa shete or i mei di anochi. Danki pa bo atencion y di antemano mi ta gradici comunidad di Aruba pa participa activamente. Esaki ta di dos concepto di ley for di mi ministerio cu nos ta brinda e oportunidad pa e comunidad por participa activamente den e concepto di ley prome ke cuminsa su proceso formal pa bay Raad van Advies y yega Parlamento pa votacion. Mi kier a haci uso di e e oportunidad akinan tambe pa asina kinanan habri e e oportunidad pa pregunta di prensa. Minister, mirando ku nos ta papiando di derecho di naturalesa ku ta un tema ku ta resientemente den boka di pueblo, ban bisa asina. Par di dianan pasá Aruba a wak un potret ku ku a kousa sierto sentimentonan pa diferente habitantenan tokante loke ta e parti di eks Isla de Oro. Biniendo den e tópiko aki ya Fundashon Parke a menshoná ku e trabounan a wordo pará na e momentonan aki. Kiko minister ta su pensamentu tokante esaki? I ken ta e persona ku a duna e vergunning pa traha, pa hasi un desaroyo, un proyekto na e lugá aki i ki aña? Ok, pa kuminsá Andreina, mi kier remarká ku pa loke ta trata naturalesa, mi a vosiferá esaki i no ta deskonosí den komunidat kiko ta e posishon ku ami ta asumí ora ta atendé ku defendé i protehá nos naturalesa. Pa loke ta trata e posishon di parke, e área ku bo ta menshoná spesífikamente Isla de Oro, E ta un parke, e ta un área protegí. E ta e úniko área kaminda ku e power of tree, manera e ta wòrdu yamá den e sientífikonan ku ta atendé ku naturalesa, dus e koral, pero tambe e turtle grass, dus e yèrbe di kaña, i tambe e mangroofnan ta den nan optimal kondishon. Dus e área aki ta di vital importansia pa nos por protegé tambe, pasobra esaki ta un di e Un di e úniko òf e úniko área ku tur tres esakinan ta den e mihó kondishon ku nan por ta aden. Fuera di esei, e área aki ta un Marine Protected Area. E tin e tin resientemente nos a kaba di nombr'el komo un Ramsar Area tambe. Dus e tin diferente layernan di protekshon i nos kier garantisá ku e ta wòrdu protegí tambe. I mi kier remarká ku e motibu pakiko e trabounan a wòrdu pará pasobra no tin ningun vergunning otorgá pa e trabounan aki por tuma lugar. I esaki ta un proseso ku ya kaba nos a mira den pasado a tuma lugar, manera un ehèmpel tabata e proyekto di Embassy Suites, e ora nan kier a krea e beach. Dus esaki no ta nada diferente, mirando ku regla i lei ta konta pa tur hende. I una bes mas mi ta remarká ku ningun hende ta riba lei, ni ami komo minister i ningun siudadano ta ta riba lei i nos ta keda para riba esaki i nos ta zòrg pa naturalesa wòrdu defendí den e manera ku lei ta preskribí tambe. Ademas tambe Fundashon Parke a informá ku nan a nan ta bai tuma pasonan legal. E gobièrnu tambe ta bai hasi algu tokante esaki. Mi ta kere ku tur e departamentonan konserní ya kaba a trade up. Nan a bai pa para e e proyekto, e trabounan ku ta ta tumando riba e e área akinanan i awor ki nan tur e departamentonan e departamentonan gubernamental ta reuniendo huntu tambe pa wak kiko ta e stapnan ku mester wòrdu tumá. Pero mi ta haya tambe Andreina ku a bira ora pa e hendenan ku ta finansiá tipo institutonan ku ta finansiá tipo di proyektonan aki tambe tene kuenta ku ora bo ta bai finansiá un proyekto asina anto e no ta kuadra ku ningun di e rekisitonan, no tin vergunningnan, esaki tambe mester ta un red flag promé ku bo duna finansiamentu na un proyekto asina kinan. Dus esei tambe mi kier a remarká mirando ku e e ta pasa den diferente fasete. Faceta prome cu e yega na unda el a yega. Antobra esaki tambe tur instituto mester para keto, mirando cu nos ta un isla cu nos ta mira con nos recursonan natural a wordo explota pa añas y unda nos naturalesa ta awe y mi ta kere cu nos tin cu traha hunto, no mester tin reglanan in place pa bisa bo cu bo por financia of no por financia un proyecto asina kinan. Tur e institutonan cu ta financia tipo di proyectonan aki Tambe tin un corporate responsibility cu nan mester atende nan mes cune. Papiando di financiamento, nos a mira den e potret cu a bay viral, cu tabata tin un machine chubato, manera nan ta bisa, riba e area ey. Tambe boso ta bay investiga ta ken a a hiba e machine te e area ey, pasobra Mi tambe con ta e machine a yega eynan? Mi tambe ta puntra mi mes con e machine por a yega eynanan y es mas, mirando cu e ta un marine protected area, E ta kai bou di maneho di Parke Nashonal i mas ku tur kos tambe den un Marine Protected Area segun e ROPV bo no por traha pir ku tur esakinan. Dus tur esaki ta kosnan ku nos tambe ta kueshoná kon e mashin por a yega te einan. Pero mi ta spera ku dentro di poko nos por tin klaridat i asina ki nan tambe kuminsá korigí e prosesonan aki kon nan ta enkaminá. Den otro tópiko, Minister, kiko ta e status na e momentonan aki di RWZI? E status den momentonan aki di RWZI, nos ta den e proseso final. Mi mester bisa bo, mi ta train físikamente pa tene mi kurpa den kondishon i durante e último simannan mi ta kere alrededor di dos pa tres bia pa siman mi ta kore enanan i mi tambe ta sinti e holor. Dus mi tin komprashon pa e negoshinan, e hotelnan i e turistanan ku tin den e área ku ta pone nan keho. I sigur un di e hotelnan ku mas ta wòrdu afektá i vários biaha lanta kaso kontra gobièrnu ta e Amsterdam Manor i tambe mi ta wak i mi ta sinti e holó ku ta afektá mi ta kere òf mi ta konvensí tambe di su kliente di e restorantnan ku e tini. Dus e estado na e momentunan aki tabata tin tres proposishon kon ta bai kobra pa e fondonan por wòrdu aloká pa invertí pa e AWSS, dus Aruba Wastewater Sustainable Solution, i den momentonan aki mi ta kere dentro di e próksimo dianan esaki lo wòrdu finalisá. E sektor, dus e sektor turístiko kaminda gran parti di nos foreign direct investment ta aloká, a trese padilanti kiko ta nan eskogensia i awor e kinan ta keda na gobièrnu pa finalisá esaki pa hasi algun adaptashon pa e lei por yega Parlamento i wòrdu finalisá. Mi ta spera ku esaki por pasa hopi liher, mirando ku e impakto ku esaki tin riba nos medio ambiente, pero tambe riba nos turismo, e ta di vital importansia pa nos por resolvé esaki mas pronto ku ta posibel, pasobra. E impacto di un Bubali RWZI no funcionando debidamente, e ta cuminsa crea efectonan tambe riba otro areanan di maneho di desperdicio, pero tambe ta poniendo un presion enorme riba e otro dos RWZI-nan cu nos tini, tanto na Parkietenbos, pero tambe na Zeewijk. Dus esaki ta algo cu nos ke resolve, e tin nos prioridad y mi kier haci un yamada awor aki na na e e e e e como bisa e business ownersnan den e area cu nan por ta trankilo cu dentro di poco e ley ta yega Parlamento pa e procesonan por cuminsa encamina pa asina ki nan por bin un mobil RWZI cu ta minimalisa e presion cu tin den e area aki y limina e holo pa asina ki nan business por continua sin ningun impacto negativo di e RWZI Bubali. E medida di cobra 35 dollar pa turistanan e ta keda vigente ainda? Esaki, manera mi a bisa cu nos ta finalisando e proceso con nos ta bay cobra esaki y den esaki e decision pa esey tambe lo mester wordo tuma. Den nos, con bisa, den nos bista no necesariamente esaki ta un medida, mirando cu full rond di mundo ya caba tin pasonan ta wordo tuma pa tipo di, Kon bisa leviesnan den e forma akinana i nos por mira ku den e datosnan ku nos tini gran parti di e awa ku ta yega na Bubali, na e RWZ di Bubali, ta awanan ku ta bini for di e sektor tantu turístiko pero tambe di e sektor di hóreka. Dus FNB tambe ta esun ku ta 70% di e awa ku ta yega enanan ta di e sektor akinanan i ainda tin mas kamber ku ta bai konektá, proyektonan ku ta bai konektá dentro di poko riba esei ku lo bai hasi e porsentahe ainda hopi mas. I na final di dia nos tur kier mira un RWZI ku ta operá debidamente ku ningun impakto riba salú di hende i tampoko riba nos medio ambiente. Kier men e no a wordo stòp ainda. Pasobra mi a yega di tende ku nan a disidí di stòp e e cobro di 35 dollar. Esey, mi ta kere cu esey ta un formula cu tini, awor ki nan esey ta den discusion y manera mi a bisa anteriormente den e proximo dianan lo dicidi cua ta e formula cu nos lo usa y kico ta e suma exacto cu nos lo usa. Pero mi tambe ta wak diferente rumornan di politiconan y tambe personanan den comunidad, dus pero mi ta laga eseynan pa rumor te ora cu gobierno tuma un decision concreto. Ok, mirando ku tambe minister ta enkargá ku transporte, riba rednan sosial tambe nos ta mira ku personanan ta interesá di kumpra permisonan pa taksi òf hür esakinan. Kon boso komo gobièrnu ta ta mirando e situashon aki? Wèl, desde ku mi a bira minister, mi no ta kòrda e fecha eksakto awor aki nanan, pero mi a trèk in e beleid di e minister anterior, kual tabata Tabata hasi posibel pa kumpra vergunning. Nos a trek esaki in, nos a bai bek, pasobra nos a bai bek na loke lei ta preskribí i awor e kinanan es pa posibilidat pa kumpra un vergunning, esei no ta posibel mas. Dus esei mi mester ta franko, nos a minimalisá tur e loopholesnan ku ta ta tini ku un hende por kumpra vergunning. Na e momentonan aki nos ta den e proseso pa bai presentá e maneho nobo i e maneho nobo tambe lo duna Perspectiva y indicacion e direccion unda nos ta bay cu maneho di transporte na Aruba. Pero mi a a confronta mi mes ora mi a bira minister, ta ta mi por bisa di un caso, casonan specifico caminda cu ta yega na nos ministerio cu hende ta bisa boso kico, mi ta bay cumpra of mi a paga tal hende pa mi por haci overschrijving di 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 vergunning di taxi. Pero e E e maneho ku temporal ku a wòrdu implementá dor di e minister anterior tabata permití esaki i nos a stòp e maneho akinanan i e bai bèk na loke lei ta preskribí i na e momentunan aki nos a minimalisá, mi mi no por bisa tur bia ku 100% pero nos a minimalisá grandemente e posibilidat ku un hende por kumpra un taxivergunning i na final di dia e proseso aki tin ku pasa den su kanal formal, dus e ta yega na DTP pa DTP manda advis pa mi ministerio i na mi ministerio mi huristanan ta evaluá esaki i una bes ku mi tin green light di nan e ora einan nos ta firma pero nos ta den nos a hasi un proseso tambe di opschoning di tur e vergunningnan ku tin otorgá. I awor aki nan nos ta den diálogo ku Departamento di Impuesto pa asina ki nan finalisá e e kandidat di vergunningnan tambe ku lo bira liber i kisas lo por wòrdu otorgá. I den e proseso ei nos ta. Mi tambe ta tuma nota di tur e rumornan ku vergunningnan ta wòrdu kumprá, pero na e momentonan aki mirando ku nos ta atené nos mes na e e lei di transporte públiko, mi ta konvensí ku no tin espasio pa kumpra vergunning. Danki minister. Danki Andreina. Señor Marco Espinosa di 24 Ora. Danki minister pa e pase. Minister ta riba diferente preguntanan awe. Un di nan ta entre otro minister ta splika riba lokual ta derecho di naturalesa, sigur algu hopi nobel, pero un di e temanan hopi bia ku ta bin dilanti ta e handhaving, kon ta yega na lokual ta hasi e kontrolnan, e toezicht, i naturalmente esaki ta mara na e personal. Kon minister ta dislumbrá ku lo hasi esaki? Pasobra por tin diferente leynan, por tin diferente derecho di naturalesa, pero si no tin e team su tras pa controla y parti boet etcetera, e ta haciel un tiki complica. Marco, mi tin cu bisa cu esey ta un excelente pregunta. Mirando loke mi a bisa, awor aki nan nos ta bay over pa e proposicion di ley aki ta pa introduci y reconoce derecho di naturalesa den nos Constitucion. E tin dos obhetivo y y of dos Derecho fundamental ku nos ta rekonosí i ku ta interkonektá ku otro ta e parti di derecho di tur ser humano pa tin un medio ambiente limpi, saludabel i sostenibel, pero tambe e derecho di naturalesa riba su mes, tantu riba tera komo bou awa manera m'a bisa, pa e parti di konservashon, restaurashon, pero tambe parti di regenerashon. I Pa logra esaki, Marco, e e loke nos ta haciendo no ta un one size fit all, e no ta bay ta e solucion pa tur cos. Fuera di esaki ta bay bin cambionan tambe y adaptacion na e Natuurbeschermingsverordening y tambe ta bay bin otro legislacionnan cu ta bay complementa e reconocimiento di derecho di naturalesa den nos den nos Constitucion. Y pa loke ta trata e pregunta specifico pa loke ta trata e parti di handhaving y toezicht, Akinan nos ta bezig ta empoderando Bureau City Inspector pero tambe DNM pa nan tin e mandato pa hasi e controlnan debido. Manera un di e aspectonan cu bo mes y bo coleganan di 24 ora hopi biaha a trece p'dilanti ta ora tin desperdicio ta wordo tira den naturalesa. Akinan na e Algemene Politieverordening, dus e APV, articulo 53 segun mi lid 4 ta bisa cu bo por haya Castigo, si bo wòrdu gará ta tira sushi den naturalesa, te ku 10,000 florin. Pero e richtlijnennan pa esaki nunka a wòrdu establesí. Dus kiko tipo di infrakshon ku bo hasi, kiko ta e kastigo ku bo ta bai risibí pa esaki. Na e momentonan aki e richtlijnennan ta wòrdu desaroyá dor di DNM i dentro di poko esakinan lo bini na mi ministerio pa asina kinan nos por presentá esaki i kuminsá Efektuá esaki tambe. Esaki ta e palabrashonnan ku nos a hasi den kombersashonnan ku OM, ku nos ta bai kuminsá ku e bestuurlijk handhaving, tantu pa desperdisio, pero tambe pa naturalesa en general, ta traha e richtlijnennan pa e infrakshonnan ku ta wòrdu kometí i kiko ta e e kastigonan ku ta bin ku esaki. Minister, ora nos papia di derecho di naturalesa, no? Poko dia mi tabata den área di Noordkust, anto Mi kolega a puntra minister e pregunta aki, paso nan a haya un mancha di aseta, minister ta bisa ku ta aseta bieu, trese pa minister kinan, paso nos por hol'é, e ta hole petroleo masha fuerte mes, minister ta bisa ku ya, aseta bieu no ta wòrdu hasi limpi, e tin un standard operating procedure pa hopi añas kaba. Mi ta wak tambe minister ta oké aparentemente pa los òf awa di RWZI den Noordkust. Banda di Boca Druif, banda di Tierra del Sol, awa di awa di e lokual ta e Bali Plas ku ta overvol ta bai Noordkust. Ta skucha ku awor ke ta oké pa petroleo òf pa wòrdu borá den área di Noordkust di nos isla. Ta pone mi pensa ora ku kisas minister e derecho di naturalesa ta kaba na Noordkust, pas Noordkust bai nort nos no ta wòri kuné pasobra mi no mi no por kere ku un minister di naturalesa lo bisa nos ta bai nos ta oké pa laga petroleo bieu gewoon keda pará riba baranka. Marco, Absolutamente esei no ta e caso. Mi ta kere cu hopi biaha boso ta purba di trece puntonan controversial dilanti pa descredita hende y esaki no ta ningun ningun diferencia. Esaki ta mesun cos. Bo colega, es mas, bo colega cu a bay haci reportahe. Desde di e caso, y mi ta bisa bo francamente, den conferencia di prensa di gobierno, cu desde e caso di Pos Chiquito Rum Shop y desde cu ami mes a bisa bo cu el ta persigui mi pa basta dia caba, e no ta ni cuminda mi, pero esey e no ta kita y ni pone ken ami ta como ser humano. Awor mi ta bay contesta bo pregunta, mi ta bisa bo cu loke mi a declara ta cu tin un standing operating procedure, boso ta asumi cu e azeta enanan ta azeta cu a bini di e oil spill cu tabata tin na Trinidad and Tobago y for di tur instancianan. Dus no ta Ursell Arends, Minister di Naturalesa ta papiando, pero full e datonan cu nos a colecta di tur instancia, tanto di DOW, FPNA, DNM y CMO, ta bisa cu e azeta aki ta un patch di azeta cu hopi tempo caba tabata pega riba e barancanan, mirando cu e ta duro. Expertonan, inspectornan di DNM a yega te einan pa wak. Y segun e standard operating procedure cu nan tin, cu ta maneha pa añas caba, una bes cu e pie esaki e azeta pega riba piedra, nan no ta bay riesga bida di hende pa bay haci esaki limpi. Dus, p'esey ta e motibo pakico CMO a laga e Crisis Management Office a informa nos cu nan a laga e azeta einanan pa naturalesa mes take care di dje. Dus esey ta e manera cu nan a bin ta procede. Esey no ke men cu ami a dicidi cu mi ta mi no ta mi no ta tene cuenta cu naturalesa, mi no Noordkust no tin balor pa mi. Esey ningun momento mi a declara esey. Esey ta bo opinion y es mas tur e otro oil patchnan of e tir bolsnan di azeta cu a yega riba beachnan, tur esakinan a worde haci limpi. Esaki pa no riesga bida di hende na unda nan e ta wordo localisa y es mas, bay filma un area so boso mester a filma full e aspecto di con e barancanan ta, con e olanan ta dal eynan tambe pa e ora bo por bisa si ta berdad ta riesga bida di hende ora mester bay haci e area aki limpi y esaki ta cosnan cu nan ta hanter cu a wordo acorda na tur departamento di gobierno y no ta di yega di un dia pa otro ami ke ta yega cambia esaki. Dus nos mester ta sincero cu otro tambe y pa loke ta trata e e azeta mi tambe lo kier mira e wordo haci limpi pero con ami ta bay riesga bida di e ambtenaran pa bay tras pa haci e limpi. Dus esey semper bo tin cu keda tene den consideracion e bida di e ser humano tambe. Y e tema di RWZI, Minister, Sa si minister a wak riba Facebook di DOW, RWCI na Parkietenbos ta sera. Locual ta esnan cu ta chica pos, e trucknan di chica pos awor ki tin cu bay te pa riba e brug, te na Zeewijk, pa los af e awanan di e chica pos. Pero tur esten as we speak ta bezig ta los awa tambe den locual ta diferente damnan cu tin rond di nos isla, ilegalmente probablemente. Dus despues cu bia pasa a sera dump, ya bin cu diferente dump ilegal. Awor a sera RWZI Parkietenbos, awor nos a bay cuminsa haya damnan ilegal cu awa di pupu, manera di bisa. Kico ta awor e maneho, Minister? Ok, pa loke ta trata e maneho, esey ta e manera mi a caba di contesta bo colega, señora Morillo, cu e e impacto di un RWZI Bubali no operando, como bisa, Debidamente ta poniendo un impacto tambe riba RWZI Parkietenbos y RWZI Zeewijk. Motibo cu e sludge cu ta aumentando eynana ta poniendo un presion grandi. Dus den momentonan aki nos ta den e proceso pa yega na un solucion temporario pa con ta bay atende cu e sludge, asina kinanan cu e RWZI Parkietenbos por cuminsa opera debidamente bek. Y tambe e RWZI Bubali, e alivio di e sludge tambe por wordo incorpora den e operacion diario. Nos a inverti desde fin di aña pasa den bio-augmentation cu mester minimalisa e cantidad di sludge cu ta wordo crea, pa asina kinana e impacto aki por wordo minimalisa tambe. Y es mas, mi mester bisa cu no ta e maneho di desperdicio ta poniendo e presion akinanan. Loke a pasa ta, ta hues a disidí ku e incinerator no por operá mas. I pa loke ta trata e incinerator, e pakiko e ta ta wòrdu usá tabata pa prosesá e sludge ku ta wòrdu kreá na e RWZI-nan. I una bes ku hues a disidí ku e e incinerator no por funshoná i e no por prosesá sludge, e ora einanan a pone tur hende kuminsá traha huntu pa wak Kiko ta e solushon temporario ku nos por yega pa prosesá sludge den un forma ku e no ta impaktá e bida ser humano i tampoko nos naturalesa, mientras tanto ku ta trahando pa yega Na un hindervergunning nobo pa incinerator por cuminsa traha bek. Dus, no ta maneho di desperdicio ta poniendo e presion riba RWZI nan. Ta un bes cu hues a dicta cu incinerator no por traha mas, e ora nan no tin un otro solucion in place con ta procesa sludge. Awor cu nos ta yegando na un solucion temporario y un bes cu esey wordo efectua, ta sigui traha pa yega na un hindervergunning of na un VOVO, dus un vergunning temporario pa e incinerator por traha, tanten cu ta yega na algo permanente con ta bay procesa sludge. Den e RWZI nobo cu mester bin na Bubali, e RWZI Bubali Plas nobo, tambe tin un biodigester cu ta bay procesa tur sludge e ora nan nos no mester kim'e den un incinerator mas. Dus esaki tambe ta e vision cu nos tin den e proyecto cu awor traha pa asina cu minimalisa e dependencia di un incinerator pa procesa sludge moving forward. Dus esey mi kier clarifica cu no ta maneho di desperdicio ta pone presion riba RWZI, pero un bes cu hues dicta cu incinerator no por traha mas, no tin un otro solucion in place con ta bay procesa sludge. Y pa loke ta trata hendenan y bo a menciona a crea dump ilegal, mi a yega di referi varios biaha caba desde 2012 e minister di tempo a institui un comision cu a produci un documento y si bo kier mi ta mand'e pa bo mes pa asina cu nan bo por lesa pa bo wak cu na 2012 tabata un total di 62 afgravingen rond di nos isla, di cual 31 di nan tabata wordo usa como dump ilegal. Awe nos na 2024, di 31 einan, tin 6 ainda cu ta activo, 1 ta riba tereno di gobierno cu nos ta monitor frecuentemente y tin 6 cu ta riba tereno priva cu nos ta monitorea tambe frecuentemente. Nos ta bula drone riba area aki y nos sa cua compania nan cu ta opera y cu ta tira sushi den aki nan y e cliente nan di nan a wordo avisa caba cu boso baki nan cu boso ta huur, e compania nan aki no ta hiba e desperdicio na unda e compania nan cu ta apunta pa procesa esaki. Nan ta tir'e den dump nan tereno ilegal cu nan ta maneha y nos kier pa boso cuminsa tuma nota di esaki, pasobra na final di dia e ta refleha tambe e operacion e imagen di boso compania tambe ta wordo hiba un bes cu bo ta traha cu compania cu no ta tene cuenta cu medio ambiente y ta hasi acto nan ilegal unda nan ta hiba nan desperdicio. Dus y pa loke ta trata e tiramento di sushi den damnan of den buraco nan rond di nos isla, no ta di awor. No ta di awor cu RWZI na Parkietenbos sera. Cuanto biaha riba boso plataforma mes, hende ta keha cu tin scuma den damnan y no ta di aña aki, no ta di 2023. Añanan caba, hende nan ta hasi acto nan aki. Sea gewoon mirando cu nan no ta tene cuenta cu nada, nan no kier atene nan mes na ley. E truck na septic tank nan cu ta chupa awa di pos na cas nan, nan no mester ni paga pa deposita awa na Parkietenbos. Dus gobierno ta basically subsidia e operacion aki nan pa nan procesa awa debidamente. Dus esaki ta algo cu cada ciudadano cu ta busca un compania di septic tank pa chica nan pos, nan tambe por cuminsa tuma nota di cua compania nan cu ta opera debidamente y ta atene nan mes na ley di hiba awa pa RWZI Parkietenbos pa esaki por wordo procesa debidamente. Dus anos tambe como comunidad tambe por ta proactivo y cuminsa reconoce cua compania nan cu ta echa baina, asina cu nan nos por hiba Aruba pa dilanti. E no ta algo responsabilidad di gobierno so, e un responsabilidad comparti. Sector priva, ciudadano, NGOs, nos tur tin cu duna man pa asina cu nan naturalesa di Aruba por prevalece. Y no ta responsabilidad di ami como minister of mi colega nan minister, e un responsabilidad comparti, nos tur por duna man, hasta abo di 24 ora. Actualmente RWZI Parkietenbos tambe ta sera. E problema aki tin cu wordo hiba pa Ribbrug. Di cu bay deposita awa sushi aki na Zeewijk. Tambe yega eventualmente un problema cu na Zeewijk tampoco nan lo por handle. Dentro di poco, manera bisa tin un solucion temporario, y dentro di poco esaki ta wordo efectua y asina cu na RWZI na Parkietenbos por cuminsa opera back. E problema cu tin awor aki ta e problema cu sludge. Y nos ta yegando na un solucion temporario, caminda e ora nan e RWZI Parkietenbos por cuminsa opera back. Temporario tin mas o menos un luna, 2, 3 dia? No, nos ta premira cu pa e temporada di aña aki nan tanten cu e incinerator no ta funcionando. Tin un fallback position e orinanan ku tin un manera pa prosesá e sludge ku ta zorg e orinanan ku e RWZI nan por operá debidamente. Dus dentro di poko nos ta bai tin e solushon i e orinanan e RWZI Parkietenbos por kuminsá traha bèk. Pero ori tur esei, minister, e trucknan di septic tank ta bai keda gewoon los awa unda ku nan haya konbiniente ori. Mi ta kere esei ta bai tuma lugá mirando ku e nos tin e departamentonan di naturalesa tantu DNM i BCI ku ta inspektornan ta aktivamente kontrolando i p'esei mi a bisa boso tambe por yuda nos mirando ku tarea di prensa ta e watchdog pa komunidat. Hasi boso tarea si boso informe yega serka boso ku tin kompanianan ta echando baina, boso tambe por informá nos pa asina kila nos por komo gobièrnu por zòrg pa e instansianan konserní tuma e pasonan debido. Minister, papiando di watchdog, poko tempu pasá nos minister konosé Nigel Maduro. Korekto. Ta un watchdog hopi hopi bravo tin bia. Ta ta bezig ta wak riba Facebook el a haña un proses verbal unda den e proses verbal e rechercheur ta menshoná ku el a haña un opdracht di Ministerio di Hustisia pa duna e kaso aki un prioridat. Minister komo minister di integridat, komo ta mira esaki ku minister di hustisia ta duna un recherche opdracht pa bai duna e kasonan òf ki kasonan tin ku duna prioridat? E ta algu íntegro pa un birou di un minister di hustisia bai intrometé den kua kaso recherche tin ku bai investigá i duna prioridat? Bo sa, mi, mi, mi a wòrdu informá over di e situashon aki ku el a post esaki riba e medianan sosial. Dus ami no a wak ku el a post riba Facebook, pero mi a wòrdu informá ku riba e X, dus e plataforma ku antes tabata wòrdu yamá Twitter, awor ta yama X. Pero bo sa, mi, mi lo deseá di Kombersá ku mi minister, kolega minister di Hustisia pa wak su involvimentu den esaki promé ku mi duna un deklarashon pasobra mi no kier bisa algu ki nada i despues abo mes ta bin pretendé ku mi tabata un mentiroso. Dus duna mi oportunidat pa mi por klarifiká esaki tambe ku mi kolega minister pa asina ki nada mi por duna bo un statement riba e tema aki ku ta kuadra ku e realidat. Mi por bisa bo si ku djasabra último mi tabata na Mon Plaisir Basisschool, kaminda ku nos a traha un otro hardin di alimentashon i mi tabata tin kombersashon ekstenso ku Nigel Maduro i mi a splik'é kiko tur nos ta hasiendo pa naturalesa i dentro di poko ami mes lo tin un reunion kuné tambe pa asina kinan di interkambiá idea. Na 2018, mi ta sigur ku bo ta kòrda bon, hopi bon Marco, ku bou di e mata dilanti di Sint Regis Hotel Mi a protestá, kolektá firma, a yega mas di 10,000 firma i nos a entregá esaki na e tempu einan na e voorzitter di parlamento kual ta señor Adi Thijssen pa asina ki nan nan introdusí un moratorium pa hotel i mi ta kere ku esaki no a kambia nos plataforma i e plataforma ku ami ta liderá i komunidat sa Kon nos ta para riba e tema aki nana? Dus esei no ta kambia. Nos ta kere ku nos isla no por wòrdu sigui desaroyá mas. Nos no por sigui persiguí kresementu ekonómiko i laga naturalesa un banda. Esaki mester wòrdu tresí den balanse i mi lo bai komuniká ku mi kolega minister di hustisia i despues lo mi duna bo un statement pa asina kinanan awor kinan mi no bisa bo algu ku no ta kuadra ku realidat i despues abo I tambe bo koleganan yama mi pa mentiroso. E ta duna un persepshon, Minister, ku si bo ta diferensiá di opinion di lokual ta e maneho di gobièrnu, kisas di e parti di koalishon mep, ku si bo opinion ta otro e ora ei bo ta wei wòrdu òf polis, reshèrshe ta wòrdu poni bou preshon pa persiguí bo e ora ei polítikamente. I esei kisas ta un problema. Bo sa, mi no ta kere ku mi mi no ta kere ku mi koleganan ta asina, pero p'esei mes mi a bisa bo duna mi espasio pa mi por papia ku mi kolega Minister Chong i ora mi nan mi ta mas ku dispuesto pa duna bo un statement i e ponensia ku bo a bisa ku si bo ta kontra gobièrnu bo ta wòrdu persiguí, ami mes ku mi por bisa awor ku mi ta un gobernante pero antes ora mi tabata un polítiko mi mes a kore ku e slogan pa tene nan honesto i e ta. E ta referí na ami mes tambe i tene kada un di nos honesto. Dus e siudadano mester tene nos honesto di nos aktonan komo gobernante i ami no tin ningun problema p'esei ora un siudadano sali dilanti i duna mi krítika konstruktivo òf krítika unda mi por mehorá mi maneho. Pa mi semper e ta wèlkòm, pero mi ta kere si ku e mester ta hasí den un manera respetuoso. Dus mi ta kompartí e sentimiento ku ta biba den komunidat i loke Nigel a vosiferá bo a wak ku e tini un sosten grandi di komunidat pa e punto akinanan i mi ta sigur, mi ta konvensí ku ni ami ni mi koleganan ta ta renkoroso ku ta bai persiguí hende djis pasobra nan ta vosiferá loke ta biba den komunidat. Minister, kedando riba e tema di integridat, mi ta kere minister ta kòrda e gedragscode voor ministers. E ta algu ku a wòrdu poni na novèmber 2023. Desde novèmber 2023 por konta kinan djeshete biahe ku a sosodé te ku dia di awe. Djeshete página, kada un ta un biahe ku a tuma lugar. Riba punto 9.4 ta pará ku ta pidi di kada minister di kada buitenlandse dienstreis pa hasi un verslag. Minister a haya algun verslag di tur e biahenan aki, pasobra tambe ta papia ku nan mester wòrdu hasi openbaar. Klaro, mientras ku e eenheid di e regering i e seguridat nashonal no wòrdu komprometí. A papia ku parlamento, nan di nan no a mira niun verslag. Nan a haya un verslag si, un biaha, un biaha pa aña nan ta haya un verslag di minister president. Pero e otro ministernan, inkluyendo kisas minister Arends mes, no a entrega un verslag di tur e dienstreizen aki. Pasobra kinan ta papia atrobe 9.4. Ta pone specificamente een minister doet verslag van elke buitenlandse dienstreis. Dus e ora ei. Bo tin rason riba esaki. Mi por bisa bo fuera di e e e kon bisa e e richtlijnen pa awor kinan nos ta den draft pa krea e richtlijnennan di e dienstreis. Mi a entrega esaki kaba na Bureau Integriteit Aruba, na bia, pa nan a duna input. Siman pasá nan a bin bek ku e input, nan feedback riba loke tini komo e draft pa e richtlijnen pa kiko ta loke tin ku wòrdu reportá konforme e dienstreis. I awor ki nan esaki ta wòrdu uniformá, wòrdu aprobá den den Konseho di Minister i ora nan e manera ku un dienstreis ta wòrdu raportá ta wòrdu uniformá. Desde mi promé dienstreis ku mi a hasi tabata e dienstreis pa pa Lisbon. Dus mi a representá gobièrnu di Aruba i a forma parti di e delegashon di Reino pa e United Nations Ocean Conference. Esei tabata mi promé biahe. Tur biaha ku mi a bini a prepará un raportahe di biahe i awor ki nan ta uniformá esaki mi kolega Minister President a presentá un raportahe di biahe, Minister Chong a presentá raportahe di biahe, pero awor nos a uniformele pa loke ta sali e fonan ta kuadra ku otro. Dus esei ta wòrdu aprobá dentro di poko di Konseho di Minister i una bes esaki ta wòrdu aprobá, tur lo bai wòrdu publiká riba Públiko dòt awe. Tur minister ku biaha, nos ta enkurashá nan pa nan publik'é riba e página aki, ora nan no solamente abo komo prensa, pero tambe Tur ciudadano y tambe e parlamentarionan tambe lo tin acceso riba esaki. Por ultimo Minister, e tema di Aeroparking casi un aña pasa y aparte stickers tur caminda pero ketu bay niun hende a haya un but. Mi a bisa cu Aeroparking su maneho no ta pa sanciona hende, e ta mas bien pa regula y crea orden ta loke ta trata e parkeo den sentro di siudat i awor e kinanan ta finalisando e kombersashonnan entre Arubus, mirando ku Arubus ta e moederbedrijf di Aruparking, konhuntamente ku Departamento di Impuesto i e ora enanan los lo informá komunidat kiko ta e siguiente pasonan ku Aruparking lo bai tuma. Pero mi tur hende antes ta ta konosé ku si bo kometé un infrakshon den parkeo ta bo outo ta wòrdu geklem. Pero nos a bisa cu esaki no ta e e direccion unda nos kier bay y awor nan ta yegando na e formula conhuntamente cu Arubus, Aruparking y Departamento di Impuesto cua ta e direccion cu mester bay pa loke ta trata hendenan cu ta comete infraccion den Aruparking. Tin un fecha were cu hende lo haya nan prome but den postbus? Mi ta pendiente di e e directeur di Arubus, si mi no ta hera otro siman mi tin un reunion cu nan y ora nan mi lo haya un update di kico ta e stand van zaken di esaki. Danki. Normalmente si Sandra ta ta acompaña mi awe bo lo ta tin oportunidad pa haci dos pregunta so pero nos ta duna bo pa haci mas. Danki. Mirando ku no tin mas pregunta di miembro di prensa, mi kier a klausurá awe mainta asina ki nan a gradisí tur e siudadanonan ku a login awe pa asina ki nan sigui un otro konferensia di Gobièrnu di Aruba i mi kier un biaha mas terminá remarkando ku protehendo naturalesa nos ta protehendo nos mes. Mi kier hasi un yamada na e komunidat pa partisipá aktivamente. Login riba Publico dot away pa asina kinan nan duna bo sugerensia i komentarionan riba e konsepto di lei di derecho di naturalesa pa inkulká esaki den nos konstitushon i alaves un yamada na e komunidat di Aruba pa atendé e dos anochinan informativo. E dos anochinan lo tuma lugar djaranson 27 di mart den MFA Savaneta i djaweps 28 di mart na MFA Paradera. Bo ta mas ku wèlkom pa bin dialogá, interkambiá ideanan pa asina kinanan e konsepto di lei una bes ku nos sera e fecha di partisipashon dia 4 di aprel, ku e ta inkluí tambe bo konseho, bo sugerensianan promé ku esaki wòrdu mandá pa Raad van Advies. Un felis djaweps na tur e siudadano di Aruba i di awor kaba un felis 18 di mart, dia di himno i bandera i ban selebrá esaki en grande. Felis dia!